Díomh gach aontaine, cuimhíonn an seo compórdaach i Macistan. San seo, be mí ag fécinn ar an spéir gur an oíche is fuide den bliain. An lá is gire agus an oíche is fuide thart ar an dar lá is feithid. De mína nulog, tá mid isteach mína nulog inis agus an cóin gruach go dtí oíche nulog. Tá ceandanna íchanta is tábhachtach nu is simúil dún san réaltóíoch an oíche is fuide san bhliain. De bhar an fad den ihe be golóir am agus chun fécinn timpeal na háite ach tá fáib amháin an líon seo. Tá an gcealach beagnach lán. Níl sí lán ach beagnach an cóngrach dí lán. Níos mó ná lá ar réon nós. Sais idir lá agus lán. Agus is amsamúil fós, amsamúil den mí ar cuasa an gcealach is amsamúil chun fécinn thuas ar an gcealach. De bhar na struchtúirí seo, na craiteria agus na puileanna atá ar an gcealach na sais cinic seo. Tá siad a bhd níos éasca le heiscint nóair atá tú ábalta sais scá an gcealach í féin a eiscint. Má téimiid thnáis níos cóngrachtaí an leaghealach an seo, beagnach an leaghealach go gánaí níos mó ná le fós. Tá tú ábalta méid craiteria eiscint sios an seo, tá tú ábalta an sais an slíana casan an líana seo de bhar na cinic agus bar na cinic agus scá na craiteria an scáisteach an sin mar hampla. Tá sé bhd níos dachar na mionsonraí sin a eiscint nóair atá an gcealach lán fécinn an páirt bán siod an gcealach beagnach réig nóair atá an gcealach lán ach nóair atá an gcealach níos cóngrach dí lá tá tú ábalta na ábhar seo go léir a eiscint. Beag an gcealach geall golóir chun choristeachart má tá tú a ggéirigh fécinn ar aon rud atá anna well nachhfuil geall aon rud atá bhí gánaí níos dachar le heiscint ach tá an gcealach ann ar é nós le eiscint. Bhí mioncloch an sin bhí réaltaigh titim tríd an spéir bhí dréige ann ag titim tríd an spéir an sin. Tá cid dréige ar siúl beag cid dréige ar siúl thart ar an oíche seo measam gur hé tá an antihelion an sin ach measam an ursid sinad. Níl mórrán ag teachtó na ursids tá hain an sin a ggur an méid nu a hocht a ggur an méid dréige a ag titim tríd an spéir bhí an Geminids ar siúl beáí níos luas an mí agus de an tá níos mó dréige ag gceis le an dréig cé sin. Tá an gcealach thuas a ggur an oíche is fuide ach fós beag an gcealach ann le heiscint. Má tá tú a ggéirí cúpla rudí eile eiscint better go bhfeadh sé níos fearr fannach go dtí deire an bliain beag an gcealach go gánaí níos cóngrach go dtí nua an sin go háirithe ag tosach an oíche beag an spéir well beag seans a go an spéir eiscint go gánaí níos daracha. Tá míad fós anna lua is títhe an seo agus seans go bhfuil tú ábal é eiscint ach tá an scríbhneoireach seo beag gánaí níos mó agus trasna an seo má tá méid athrú an méid trúlú solas atá san spéir má tá méid ag bog amach faoin tua tá an sais ábhar seo an scáláin seo níos mó mar go bhfuil form nua de Stellarium agam tám tar éis nua chun lua dhéanamh ar an bogara seo agus dá bhrí sin tá níos mó agus tá rudí de friúil ann agus fécinn gachar beáíonn de friúil sin an rud bhfuil mé ag éirigh fécint ar Vesta híos an seo. Cúpla show ó hin, cúpla video ó hin bhí video gom meáir na ulchluchanna atá san spás rudí cosúla Vesta agus series agus bhí an bogar a Stellarium ag tuairtamachlumm ag rá nach raibh gachrod chuas tomsásta golóir go bhfuil Vesta san áit seo inacha le Aldebrand inacha le súl an tarmh ag an am seo. So sin í Vesta san áit ceart san áit bacorde a bheith derim Vesta derim úsáidm for an buinint gannach gur Vesta freisin mar is bandé bhí ann bandéthe den na réigig agus well bandéthe den na románig a ggur Vesta. Tá cúpla rudí eile samúil bhfuil tar éis tá na daoine taobh de Stellarium tar éis chur stoc san nua honrú seo an trí honrú is feithid bhí mé ag obair le an céad honrú is feithid go dtí seo le video agus na seoanna. Tá rud éigen go háirithe atá mé ag gur fécinn fearre stoc ar inis. Le linn cúpla bliana inis tá tú ábalta tar éis fécinn a ggur Pláinéid a bhfuil ag dul timpeal ar Réaltaí eile amach an áit na eile san spás agus tá na tuile cín dó bheann. An méid Pláinéid atá mu an sin ag etil timpeal ar Réaltaí de friúil tá sé do chreite tá na bhíle agus tá seans má leanna míad raig ag fécinn go na Pláinéid seo. Seans má go bhfuil míad chun na bhilúndómh aim siú fiú sanna fiú i bóthar na bó finna fiú an ar réalgrúpa féin. Ach
Le an méid planéidí nua a bhfuil míad tar éis aimsú a tógan sé am a gur na fearachí nua chun teacht amach agus bhí curtha amach sa bogarí cosúla seo. Tá a lán planéidí amach an sin. Tám chun video a chur le chéile ag caint méler na ábhar seo as béir le freisin ach mar hampla hí telescóp ann ar bhanam Kepler. Agus bhí Kepler ag fécint ar páirt ó bháin den spéir an páirt seo. Sin an méid planéidí bhí Kepler ábalta aimsú tá na bhíle dómh ann. Agus tá, well, hart ar bhíle dómh. Híos an seo, bhíle trí céad is 86. Tá a lá planéidí an bhfuil an seo. Agus gacha le ceann dómh tá siad animathe tar éis, well, Kepler, tá siad animathe tar éis an telescope tar éis an píosa trealamh úsáideamar chun iad a aimsú. Agus sin an sais gnáislí ina chur daoine anamnacha nua ar na planéidí seo. Bhí anamnacha ar na planéidí in our ghrianchóras Jupiter agus Saturn agus rudí cosúla sin. Bhí daoine ábalta iad a eiscint le na súla nod, agus dá bhrí sin bhí na sean gréige agus na sean rómhánaigh ábalta anamnacha a chur orthú. Ach nóir feidhmíad amach mé ar planéid sais nua atá amach an sin. Bhí sé dachar a cin tú, céin sort anama bhfuil míad chun úsáid. An bheoh sé féráilta an béirle úsáid, nó an chóirú an anam ó teanganna eile úsáid. Agus tá daoine a gceannas ar sin an IAU, an grúpa idirnáisiúnta réaltáíochta, agus tá siúd a gceannas ar na anamnacha a churmíad ar éon rud. Ba híd siúd na daoine rinne an bhótáil ar Pluto chun é a athrú ar chun a stádas a athrú ó planéid go dtí mion planéid. So tá mise ag fécinn go an planéid seo, well, seo an réalt, half-p trocha sé, sin an telescóp atá chrúas in air, a high altitude telescope. Agus sin planéid, well, réalt agus planéid, atá ag dul timpeal ar spéir, ag dul timpeal an réalt thuaig beagnach. A gur muid in éireann beg an planéid agus an réalt seo chuas beagnach I gcónaí ré saora agus a rigéire gotí athraíonn an slí ina bhfuil puil an domhan ag fearra. Gotí athraíonn sé sin beg an planéid seo chuas dúin. Agus má fécinn tú ar an anam, an sais anam persanta ó anam níos nádórtha, níos cosúla anam a chur tú ar duine. Sin tiran an anam nua a gur hatpí trocha sé. Agus ceann an fáchanna ná tá a lán, well, hart ar trocha sé ar réon nó tá lán planéidí aimse ag an telescóp seo. Agus bhí ordan má tá tusa ag caint méad ar hatpí trocha sé agus hatpí trocha cúig, tá sé anna éasca a bheith measca suas nó darúdéadmh. Ach má tá tusa ag caint méad ar tiran agus bran, tá tú ábalta smaoinemh méad ar cosúla bhfuil siad mar daine, agus tá sé bhd níos éasca anamnacha cosúla sin a chuoinú. Agus lena anamnacha seo tagan tiran agus bran ó scéal Gaelan, scéal Celtach, scéal tagan ó éire. Mí ar ban a bhí athra isteach ina madra, agus breisi gá madra bran agus steolán, bhí tiran ábalta athrú thar náis go dtí duine ach bhí na mion madrí, na madríní nua a bhíidir gramathe mar madrí. So bran, se anam an planéid atá ag dul timpeal ar an réalt seo. Bhí sé hatpí trocha sé a gcóir an réalt agus hatpí trocha sé B a gur an planéid. Agus de ná sin an sais form a úsáideid mar táméid ag fearr amach an seo HD Evermore agus B a gur an planéid. Tá a lán réaltamach an le níos móna planéid amháin, sin an fá go bhfuil mar a gúsáid litca súla seo le an réalt seo TOI bhíle gácéad is seachtó dó tá B agus C. So má tá sé caint méar na planéidí, tá tú ábalta rá an iver sin agus an anam sin B nó an iver sin C agus beg tú ábalta cin tú céin ceann bhfuil tú ag caint méar. Tá a lán planéidí amach an sin ag eilt timpeall ar réaltaine eile agus tá mé chun seo a chur le chéile beg an céad seo eile méar na planéidí seo as béirla ach níl sé ar inta gom na seo a stopú agus dábhrí sin seans má go tú mé ar náiscií an topic seo ascuil go freisin. Ach beag sé sin let seacht amach beidir a blian níos mó. Tá míad ag bró raig go dtí madan agus tá mé chun léimt thar náis go dtí an madan den lá is gira, madan den dar lá is feithe den mí seo, agus nóir tucan an gríon suas, beg tú ábalta eiscint cé có cóngrach go dtí an háas ina tucan sé suas. De ná,
bíonn sé ar intainna gon go tain gacrod ó an uirthir go dtí an iarthar ach tuigigh an Grian Suas beag nach san uirthir trasna an sin. Agus an athrú idir ó an áit ina tagan an Grian Suas I ré an gíra ar an nás gira agus an áit ina tagan an Grian Suas ar an lá is foiide, tá an difríocht sin an sais cioncha ar a bhfuil brúna bóna bunatha, an fág go bhfuil brúna bóna ábal de lá suas ar an lá is gira den blion seachas é an lá eile ná ar an lá is gira sin an lá ina éiríonn an Grian is cóngrach go dtí an theas agus. Bhí is agna sean éireann ag sin. Agus inis tá is a go freisin. Agus mátá suma go na seoanna cosúla seo agus mátá tú ag ag níos mó seo as gaeilge a cloisiid go háirithe. Den cinnte go brún tú an canapa a léiríonn go bhhaile an seo agus mar bhís leat listáil leis an cinéal YouTube freisin agus beag tú ábal to be gáin a léomh mé leir seo as béirla ar me siomh idir lína ar cuivínscontent.ie. Well, gydí an céad or eile, gydí an céad ní eile beag seo gaeilge agam a rís an céad ní eile I anar 2024 so stólam go teochú sibh ar náisiúil sin.